Ача сачӗ тума ирттерекен конкурса хутшӑнса пысӑк тупӑш илме кӑна ӗмӗтленекен предприниматель интересӗсем малта тӑмалла мар, терӗ паян Михаил Игнатьев правительствӑри канашлура. Кун йӗркинчи тӗп ыйтусенчен пӗри вырӑнти влаҫ органӗсене тӗрӗслесе тӑракан тытӑмсен ӗҫ-хӗлне тишкересси те пулчӗ. Чӑваш Республикинчи хӑйтытӑмлӑх органӗсен ӗҫ-хӗлне тӗрӗслекенсен ӗҫ тухӑҫлӑхне тӗпчекен ведомствӑсем хушшинчи комисси ларӑвне уҫнӑ май республика Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев чи малтан кулленхи пурнӑҫ чӑнлӑхӗ пирки манмалла марри ҫинчен аса илтерчӗ. Тӗрӗслев ӗҫӗн вырӑнти влаҫ умӗнче чӑрмавсем кӑларса тӑратмалла мар, пачах та урӑхла, пулӑшса пымалла. Республикӑри муниципалитет пӗрлӗхӗсен канашӗн ӗҫ тӑвакан директорӗ Станислав Николаев ҫирӗплетнӗ тӑрӑх, кӑҫал тӗрӗслевсен шучӗ ӳснӗ. Тепӗр чухне вӗсем пӗр-пӗрне ылмаштарса тӗрӗслеме килни те пулкаланӑ. Кӑҫалхи ҫур ҫулта ирӗклӗ майпа илме май пур 174 информацие тӗрӗслевҫӗсем хут ҫыртарсах ыйтса илнӗ. Ку паллах йӗркеллӗ мар. Пытарма кирлӗ мар. Патшалӑх заказне пурнӑҫлама тӑра кӗрешекен бизнеспа влаҫ интересӗсем тепӗр чухне пӗр килмеҫҫӗ. Ача сачӗ тума ирттерекен конкурса хутшӑнса пысӑк тупӑш илме кӑна ӗмӗтленекен предпринимательсен потребительсен интересӗсене те шута илмелле, терӗ хытарсах республика Пуҫлӑхӗ. Социаллӑ объектсене вӑхӑтра хута ярайман, панӑ сӑмаха тытайман подрядчиксене шута илмелли пирки те сӑмах пулчӗ комисси ларӑвӗнче.